dua. Ayo, aku punya mainan VW. Aku punya yang mininya juga loh, yang tadi kita bahas yang step 1. Sama kan kalau yang besar, bagasinya bisa dibuka. Dan pintunya juga bisa dibuka. Tuh. Bagus kan, guys? Bagus, guys. Lanjut. Pesawat dua dari Hot Wheels. Ini pesawat jet. Ini pesawat yang nanti mendaratnya di air. Lupa namanya apa, guys. Nih. Kemudian aku punya gantungan kunci pesawat. Kita copot. Kemudian aku punya rakitan. Nanti kalau tuh, nanti dia bisa jalan cepet loh. Aku punya dua. Ini udah rusak. Oh, sekarang ini mobil Lamborghini. Lah, ini dua. Ini Lamborghini juga, guys. Ini dia main. Terus kan, guys. Sekarang aku punya mobil BMW dari
depan semua loh guys. Yuk coba yang